ឥឡូវគឺសូមអញ្ជើញទៀតណា បាទ លោកព្រំបាកាឡា ឲ្យពរឲ្យជ័យ សុំសិរីសួស្តីកើតមានដល់ចាស់ប្រុសចាស់ស្រីទាំងពីរ ចាប់តាំងពីថ្ងៃរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍នេះតទៅទៀតណា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅ